Engkau Tuhan. Puji Dia dikasih karunia-Mu, Tuhan Allah Sarga. Allah Bapa yang Maha, Yesus Kristus domba Allah, Tritunggal Allah Bapa, Penjahat dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sisi Bapa, kabulkan doa kami. Hanya Engkaulah Tuhan, Maha Kuasa, oh Kristus, dan Roh Kudus Bapa. Marilah kita berdoa. Ya Allah, pada hari ini dengan pengantaraan Putra Tunggal-Mu, Engkau telah menakluki kematian dan membuka bagi kami pintu keabadian. Semoga kami yang merayakan pesta kebangkitan Tuhan diperbaharui oleh Roh-Mu dan bangkit dalam terang kehidupan. Dengan pengantaraan Yesus Kristus Putra-Mu, Tuhan kami yang bersama dengan Engkau dalam persekutuan Roh Kudus, hidup dan berkuasa Allah sepanjang segala masa. Amin. Amin. Umat silakan duduk untuk mendengarkan sabda Tuhan. Pembacaan daripada Kisah Para Rasul. Petrus pun berkata kepada Cornelius dan rumah tangganya, "Sesungguhnya aku mengerti sekarang bahwa Allah tidak memilih kasih. Saudara-saudara tahu akan apa yang berlaku di seluruh Yudea, mulai dari Galilea, selepas baptisan yang dikabarkan oleh Yohanes. Perkabaran itu tentang Yesus orang Nazaret, betapa Allah telah memilihnya sebagai Kristus dan memberinya Roh Kudus serta kuasa. Dia telah pergi ke merata-rata, membuat kebajikan dan menyembuhkan orang yang diseksa oleh iblis, karena Allah menyertai Yesus. Kami ini menjadi saksi akan segala yang dilakukannya di tanah orang Yahudi, malah juga di Yerusalem. Dia telah dibunuh dengan disalib, tetapi Allah membangkitkannya pada hari yang ketiga, serta memperlihatkan dia bukan kepada semua orang, tetapi kepada kami yang telah dipilih oleh Allah sebagai saksi. Kami yang semakan seminum dengannya setelah dia bangkit daripada kalangan orang mati. Dia memerintah kami mengkabarkan kepada semua orang dan memberikan kesaksian bahwa dialah yang dijadikan Allah hakim ke atas orang hidup dan orang mati.
Semua nabi bersaksi tentangnya bahwa setiap orang yang percaya kepada Yesus akan diampuni dosanya dengan namanya. Sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Sahutan kepada firman Allah ialah, ini hari yang dijadikan oleh Tuhan, kita akan bergembira dan bersukacita karenanya. Bersyukurlah kepada Tuhan kerana kebaikannya, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Biarlah Israel berkata, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Dia akan bergembira dan bersukacita karenanya. Tangan kanan Tuhan ditinggikan, tangan kanan Tuhan gagah berani dan menang. Aku tidak akan mati, aku hidup, dan mengisytiharkan hasil kerja Tuhan. Ini hari yang dijadikan oleh Tuhan, kita akan bergembira dan bersukacita karenanya. Batu yang telah dibuang oleh pembina telah menjadi batu penjuru. Ini perbuatan Tuhan, sungguh menakjubkan di mata kita. Ialah hari dijadikan oleh Tuhan, kita akan bergembira dan bersukacita karenanya. Pembacaan daripada surat Rasul Paulus kepada jemaat di Kolose. Saudara-saudara, dengan demikian, jika kamu telah dibangkitkan bersama Kristus, carilah perkara-perkara yang berkaitan dengan syurga, tempat Kristus duduk di sebelah kanan Allah. Tumpukan pemikiranmu kepada hal-hal di surga, bukan hal-hal di bumi. Kerana kamu telah mati, dan hidupmu tersembunyi bersama Kristus dalam Allah. Apabila Kristus yang merupakan kehidupan kamu itu muncul, kamu akan muncul bersamanya dalam kemuliaan. Sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Umat dipersilakan berdiri untuk madah Paskah. Mari sama-sama kita nyatakan. Hai umat Kristian, pujilah Kristus, Sang Korban Paskah, Anak Domba menebus domba, Kristus yang tidak berdosa, mendamaikan kita dengan Bapa. Maut dan kehidupan dahsyat yang saling menyerang. Sang hidup yang mangkat, bangkit jaya. Katakan Maria yang kau lihat di jalan. Kubur dan kemuliaan Sang Kristus yang hidup serta bangkit. Saksi malaikat, kain peluh dan kafan. Kristus harapanku bangkit, mendahului Galilea. Kita yakin Kristus bangkit dari kematian. Kau Raja pemenang, kasihanilah.
Tuhan bersamamu. dan bersama rohmu. Inilah Injil suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Pada awal pagi hari pertama minggu Paskah itu, ketika masih gelap lagi, Maria Magdalena pergi ke makam itu. Dia mendapati batu penutup telah digulingkan dari lubang makam itu. Dia pun berlari mencari Simon Petrus dan murid lain yang dikasihi oleh Yesus, lalu berkata, "Jenazah Tuhan telah diambil dari makam, entah ke mana dialihkan." Petrus dan murid lain itu pun pergi ke makam. Kedua-duanya berlari, tetapi murid lain itu berlari mendahului Petrus dan tiba di makam itu terlebih dahulu. Dia menjenguk ke dalam dan melihat kain linen di situ, tetapi tidak masuk ke makam itu. Apabila Simon Petrus yang menyusul murid lain itu tiba, dia terus masuk ke dalam makam itu dan nampak kain linen terletak di situ. Dia juga melihat kain kafan linen yang diikatkan pada kepala Yesus terlipat berasingan. Kemudian murid lain yang sampai dahulu di kubur itu pun masuk. Dia melihat segala-galanya lalu percaya. Setakat itu mereka belum memahami apa yang tersurat dalam kitab suci, yaitu dia harus bangkit daripada kematian. Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Umat dipersilakan duduk. Saudara-saudari yang terkasih dalam Yesus Kristus, haleluya, Kristus telah bangkit. Pada hari ini kita merayakan Hari Raya Paskah. Namun saya melihat wajah-wajah saudara-saudari sekalian tidak gairah, tidak gembira, tidak bersorak-sorai. Macam masih lagi dalam masa pra-Paskah. Yesus telah bangkit keluar dari makam, memberikan kehidupan baru, terang cahaya Yesus untuk setiap kita, umatnya, pengikutnya. Namun kamu lagi masih berkabung. Betul tidak? Kenapa? Why? Saudara dan saudari, kita sepatutnya bergembira, bersorak-sorai. Bukan sahaja kerana Kristus telah bangkit, tetapi lebih dari itu, kerana di kalangan kita adalah katekumen yang akan dibaptis sebentar lagi. Melihatkan yang lain yang telah menjadi pengikut Yesus berpuluh-puluh tahun masih lagi berkabung, macam mana ini? Macam manakah perasaan sedemikian menjadi dan jadi? Saudara dan saudari, hanya satu perkara yang saya ingin tekankan di homili saya pada pagi ini. Nak mayu, anak irau. Sempat lagi ngirup dia lagi stin dua. Anak mayu stin dua aja. Satu perkara, bahawa Paskah ini menunjukkan apa? Bahawa sebagai pengikut Yesus, kita boleh. Bukan Malaysia boleh. Kita, umat Yesus boleh. Boleh apa? Boleh hidup seperti mana yang dituntut oleh Yesus Kristus sebagai pengikutnya. Apabila kita mengimbas kembali jangka masa Prapaskah lebih daripada sebulan,
di mana kita bersungguh-sungguh mengerjakan apa yang dituntut dari kita sebagai pengikut Yesus. Lebihkan doa, pantang, lebihkan doa. Apa lagi satu? Saya pun lupa. Apa itu? Menderma. Tengok itu, saya pun lupa kerana makan banyak obat itu. 3 perkara ini, apabila kita mengimbas kembali, saudara dan saudari, kita dapat berbuat begitu. Seperti mana yang dituntut oleh Yesus. Kita dapat memberi cinta kasih sayang kepada orang di sekeliling kita, kepada mereka yang kita tidak kenali, lebih-lebih mereka yang kita benci. Tapi kita dapat berbuat begitu kerana kita memandang Yesus. Dan itu adalah satu perkara yang perlu kita ingat, bahawa ianya boleh berlaku, ianya boleh dikerjakan oleh kita. Lihat, renung selama lebih daripada sebulan. Air birnya nak dirup langkaunya. Nak semua anda, insaf pun kurang. Dan itu menunjukkan bahawa cahaya keterangan Yesus telah terpancar ke dalam hati kita, ke dalam kehidupan kita. Bermaksud kita boleh, kita bisa. Bisa itu Pak, bisa itu ibu-ibu ya semua, kita bisa, kita boleh hidup seperti mana yang diminta oleh Yesus. Bukan, memang saya iktiraf ataupun saya katakan sukar sekali untuk berkehidupan seperti begitu. Tetapi kalau kita berusaha dengan bersungguh-sungguh, maka ianya boleh terjadi. Kehidupan saya ini lebih menjadi ataupun saya menjalankan kehidupan yang penuh kekudusan. Saya dapat berbuat semua yang diminta oleh Yesus. Jadi saudara dan saudari, sekarang hari ini kita merayakan hari Paskah. Dan tidak bermaksud besok kita balik lagi kehidupan yang dahulu. Sepatutnya kita meneruskan kehidupan kita yang telah dipenuhi oleh cahaya kekudusan, cahaya cinta kasih Yesus di dalam kehidupan kita, supaya selepas ini kita hidup benar-benar sebagai pengikut Yesus yang tulen, yang benar, yang mengejarkan apa yang dipinta olehnya. Saudara dan saudari, semoga hati kita ini menjadi kubur yang kosong dan terbuka, diisi dengan terang kebangkitan Kristus yang membebaskan dan menjadikan kita manusia Paskah, manusia baru. Selamat Hari Raya Paskah. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristus telah bangkit. Amin. Sekarang kita akan pergi kepada acara liturgi pembaptisan. Para calon pembaptisan dipersilakan berdiri. Umat dipersilakan berdiri. Saudara-saudara yang dikasihi, marilah kita berdoa kepada Allah yang Maha Kuasa untuk saudara dan saudari kita yang meminta untuk dibaptiskan. Allah telah memanggil mereka dan membawa mereka untuk berada di sini. Semoga Allah menganugerahkan mereka cahaya dan kekuatan untuk menjadi pengikut Kristus.
dengan hati yang tetap dan mengakui iman gereja. Semoga Allah memberikan mereka kehidupan yang baru dalam Roh Kudus yang kita akan panggil turun ke atas air ini. Tuhan kasihanilah kami, Tuhan kasihanilah kami. Kristus kasihanilah kami, Kristus kasihanilah kami. Tuhan kasihanilah kami. Tuhan kasihanilah kami. Santa Maria Bunda Allah, Doakanlah kami. Santo Yohanes Pembaptis, Doakanlah kami. Santo Yosef, Doakanlah kami. Santo Petrus dan Paulus, Doakanlah kami. semua orang kudus Allah, Doakanlah kami. Tuhan Maha Rahim, Bebaskanlah umatmu. dari segala kejahatan, Bebaskanlah umatmu. dari segala dosa, Bebaskanlah umatmu. dari kematian kekal, Bebaskanlah umatmu. berkat penjelmaanmu, Bebaskanlah umatmu. berkat wafat dan kebangkitanmu, Bebaskanlah umatmu. berkat pencurahan Roh Kudus, Bebaskanlah umatmu. kasihani kami orang berdosa. Bebaskanlah orangmu. Semoga para pilihan ini Engkau lahirkan kembali berkat anugerah pembaptisan. Dengarkanlah umatmu. Kristus, dengarkanlah kami. Dengarkanlah kami. Kristus, kabulkanlah doa kami. Kabulkanlah doa kami. Ya Allah, ya Bapa, Allah yang Maha Rahim, dengan air pembaptisan ini, Engkau telah memenuhi kami dengan kehidupan baru sebagai anak-Mu sendiri. Terpujilah Allah. Engkau telah menyatukan menjadi satu umat dalam Yesus Kristus Putra-Mu. Semua yang telah dibaptiskan melalui air dan Roh Kudus. Terpujilah Allah. Engkau telah membebaskan kami dan memenuhi hati kami dengan roh cinta kasih-Mu, agar kami dapat hidup dalam damai. Terpujilah Allah. Engkau memanggil mereka yang telah dibaptiskan untuk mewartakan kabar gembira Yesus Kristus kepada semua orang di serata tempat. Terpujilah Allah. Marilah kita berdoa. Ya Allah, Engkau telah memanggil anak-anak-Mu ini ke air pencucian ini dan kelahiran baru, agar dengan berfungsi iman gerejamu, mereka akan memperoleh kehidupan kekal. Berkatilah air ini yang akan digunakan untuk membaptiskan mereka. Kami mohon ini dalam nama Yesus Tuhan kami. Amin. Pengakuan iman. Sanggupkah kamu menolak dosa supaya boleh hidup bebas sebagai anak-anak Allah? Saya sanggup. Sanggupkah kamu menolak segala kejahatan supaya dosa tidak dapat menguasai kamu? Saya sanggup. Sanggupkah kamu menolak setan, pengarang dan putra dosa? Saya sanggup. Percayakah kamu akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi? Saya percaya. Percayakah kamu akan Yesus Kristus, putranya yang tunggal, Tuhan kita, yang dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara, wafat dan dimakamkan, yang bangkit dari kematian, dan duduk di sisi kanan Bapa? Saya percaya. Percayakah kamu akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan dan kehidupan kekal? Saya percaya. Sekarang kita akan ke upacara baptis.
Umat dipersilakan duduk, manakala para calon dan wali kekal berdiri. Ya, nanti orang kan orang baru nak masuk. Ini penting. Nanti ya. Setelah dan pada sekolah legal. Di sini Roh Kudus mengenalimu yang bermain dalam dirimu dan diutus hati untuk
Semua balik makan.
Sekarang kita akan pergi ke upacara penyerahan lilin bernyala. Semua mereka yang baru dibaptis dan wali dipersilakan berdiri. Wali, sila datang ke hadapan untuk menerima cahaya Kristus. Wali harus keluar dari tempat duduk untuk menyalakan lilin. Setelah menyalakan lilin, wali perlu menyerahkan lilin kepada mereka yang baru dibaptis.
para wali diminta untuk menyerahkan lilin bernyala kepada mereka yang telah dibaptis. Kamu telah diterangi oleh Kristus. Sentiasalah berjalan sebagai putra dan putri cahaya, dan semarakkanlah terang iman di dalam hati kamu. Apabila Tuhan datang, semoga kamu pergi menemuinya bersama-sama dengan semua orang kudus di dalam kerajaan syurgawi. Amin. Kamu boleh pada berdiri terus. Sekarang kita akan ke bicara penguatan. Para calon penguatan yang dikasihi, melalui pembaptisan, kamu telah dilahirkan semula di dalam Kristus dan menjadi anggota Kristus serta umatnya yang melayani sebagai imam. Sekarang kamu akan turut berkongsi dalam pencurahan Roh Kudus di antara kita, Roh yang diutus oleh Tuhan kepada para rasulnya pada hari Pentakosta, dan diberikan oleh mereka serta pengganti mereka kepada yang dibaptis. Kekuatan kuasa Roh Kudus yang telah dijanjikan, yang akan kamu terima, akan menjadikan kamu semakin menyerupai Kristus dan membantu kamu untuk menjadi saksi bagi kesengsaraan, kewafatan, dan kebangkitannya. Dia akan menguatkan kamu menjadi anggota gereja yang aktif dan membangunkan tubuh Kristus dalam iman dan cinta kasih. Semua umat dipersilakan berdiri. Saudara-saudari terkasih, marilah kita berdoa kepada Allah Bapa kita agar Dia akan mencurahkan Roh Kudus ke atas para calon penguatan ini untuk menguatkan mereka dengan anugerah-anugerahnya dan mengurapi mereka untuk menjadi semakin menyerupai Kristus, Putra Allah. Allah yang Maha Kuasa, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, dengan air dan Roh Kudus, Engkau membebaskan anak-anak-Mu daripada dosa dan memberikan mereka kehidupan baru. Utuskanlah Roh Kudus-Mu ke atas mereka sebagai penolong dan pembimbing mereka. Anugerahkanlah mereka dengan roh kebijaksanaan dan pengertian, roh pertimbangan yang betul dan keberanian, roh pengetahuan dan penghormatan. Penuhilah mereka dengan roh keajaiban dan kagum di dalam hadirat-Mu. Kami mohon ini melalui Kristus, Tuhan kami. Amin. Umat dipersilakan duduk manakala mereka yang baru dibaptis dan wali tegal berdiri. Sekarang kita akan berbicara pengurapan dengan krisma. Untuk upacara ini, mereka yang baru dibaptis bersama wali keluar dari tempat duduk Anda. Dan tidak lupa untuk mereka yang 2 orang tadi, penguatan.
Saya mempersilakan umat yang baru dibaptis berdiri.
Marilah sama-sama kita mengucapkan tahniah dan mengalu-alukan kedatangan saudara-saudari baru kita dalam komuniti kita. Dipersilakan semua umat berdiri untuk pembaharuan janji baptis. Pembaharuan janji pembaptisan. Saudara-saudari terkasih, berkat misteri Paskah dalam pembaptisan, kita dikuburkan bersama Kristus, supaya bersama Dia kita menghayati hidup yang baru. Oleh kerana itu, setelah menjalani masa puasa selama 40 hari, marilah kita memperbaharui janji pembaptisan suci. Dengan janji itu dahulu, kita telah menolak setan dan perbuatan-perbuatannya dan berjanji mengabdi Allah dalam gereja Katolik yang kudus. Jadi adakah saudara dan saudari menolak dosa supaya hidup dalam kemerdekaan anak-anak Allah? Ya, saya menolak. Adakah saudara dan saudari menolak godaan kejahatan supaya tidak dikuasai dosa? Ya, saya menolak. Apakah saudara dan saudari menolak setan, penyebab dan pangkal segala dosa? Ya, saya menolak. Percayakah saudara dan saudari akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi? Ya, saya percaya. Percayakah saudara dan saudari akan Yesus Kristus, Putranya yang tunggal, Tuhan kita, yang dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara, wafat dan dimakamkan, yang bangkit daripada antara orang mati, naik ke syurga dan duduk di sisi kanan Bapa? Ya, saya percaya. Percayakah saudara dan saudari akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan dan kehidupan kekal? Ya, saya percaya. Allah yang Maha Kuasa, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, telah melahirkan kita daripada air dan Roh Kudus, dan telah menganugerahi kita pengampunan dosa. Semoga dengan rahmat-Nya, Dia menjaga kita sampai ke hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin.
pada Adidas. Dengan hati yang dipenuhi dengan sukacita Tuhan yang telah bangkit, marilah kita berdoa dengan harapan dan semangat yang membara kepada Bapa Surgawi kita. Sahutan kepada setiap permohonan adalah, Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Untuk Bapa Suci, Paus Fransiskus, semoga seperti Santo Petrus, beliau terus memimpin gereja dalam menyaksikan kebenaran penuh sukacita tentang kebangkitan. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Untuk negara-negara di seluruh dunia, semoga kerajaan Tuhan yang bangkit tersebar ke seluruh masyarakat dan budaya. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Untuk para pemimpin dunia dan agama, semoga Allah menuruniakan mereka kebijaksanaan, keberanian, dan kekuatan untuk memimpin dengan bijaksana demi kebaikan bersama seluruh umat manusia. Tuhan yang Kita telah berdoa bangkit, kepada Tuhan. dengarkanlah kami. Untuk mereka yang hidup dalam ketakutan dan keputusasaan, semoga mereka menemukan harapan dalam kebangkitan Kristus. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Untuk mereka yang telah menerima sakramen inisiasi Kristen, semoga mereka berkembang dalam iman sejati sambil kita menyambut mereka. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Untuk komuniti umat beriman ini, semoga kita berkongsi kabar gembira tentang kebangkitan kepada setiap orang yang kita temui. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Untuk semua orang beriman yang telah meninggal dunia, semoga setelah mati bersama Kristus, mereka juga bangkit bersamanya. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan yang telah bangkit, dengarkanlah kami. Ya Bapa, terimalah doa-doa gerejamu yang merayakan kemenangan mulia putramu yang bangkit, Tuhan kami Yesus Kristus, yang hidup dan berkuasa sepanjang segala masa. Amin. Tuhan, silakan duduk. Berikut hanya pengumuman ringkas untuk minggu ini. Sila rujuk notis gereja di laman web Paroki St. Joseph Kuching.org untuk maklumat sepenuhnya. Kutipan kedua pada hari ini adalah untuk tabung penyelenggaraan Cathedral. Sila kembalikan kotak rayuan Prapaskah CWS ke pejabat paroki secepat mungkin. Kutipan kedua hujung minggu depan adalah bagi membantu mangsa gempa bumi di Myanmar dan Thailand. Sumbangan yang berterusan boleh diberikan secara tunai di pejabat paroki SJC
atau secara pemindahan dalam talian melalui kod QR yang disediakan atau ke akaun RHB Bank Caritas Malaysia. Mohon derma dengan murah hati. Brother Wilson Heng SJ akan menyampaikan ceramah dalam bahasa Mandarin bertajuk Prinsip dan Asas Santo Ignatius dari Loyola pada 1 Mei di Gereja Holy Trinity. Tarikh tutup pendaftaran percuma ialah pada 28 April. Pengambilan baharu tahun 2026 sekolah-sekolah swasta St. Joseph untuk tahun 1, tingkatan 1 dan tahun 7 masih dibuka sehingga 30 April. Kolej Kejururawatan Asunta Selangor menawarkan beasiswa kepada calon yang layak untuk mengikuti program diploma kejururawatan selama 3 tahun. Calon yang berminat boleh memohon melalui laman web rasmi kolej tersebut. Jualan sarapan Boys Brigade akan diadakan pada hari Ahad depan dari jam 7.30 pagi hingga 1 tengah hari di galeri. Mohon sokongan anda semua. Novena kepada kerahiman ilahi diteruskan setiap hari jam 3 petang di Chapel Blessed Sacrament sehingga 26 April. Sekian, harap maklum. Tuhan serta kita. Persembahkan roti serta anggur, ambillah bahagianmu dalam korbanmu ya mari watakan ada segala bangsa, hai mari awal